kachinghon solangdo arat do-an aphan pini abangke dak hedi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along hedi neli aklam along nangli-iklo. Lapen ke nanglitum aphan pini abangke kechengsi ajai mek lapen ke nanglitum aphan paklang ponji rong ketong lapen lahai hui dam ikpo. Kadokave aphan pu tame neli ahin pen tame choningri-iklo lapen nanglang pen aphan. Lapen neli along non kedo alanglitum kedo live alangli akorte dam do. Alanglitum adular tame lang, alanglitum tame sab kedo live lo. Kecherap pen akorte je sai dolo mate nangtum tame dak hedi support non lapen langdun-iknon. Lapen ke neli along nangtum nanglang novel ajirpo jirpi do-an tame nangtum subscribe non lapen ke interesting topic ko lapen ke kedo-an ason tame thekpalong ko don mali. Tangte arlo le nanglang. Sengmel abang akorte atum, nanglitum krongphe tovar mate hai. Don mali hala, abangke di Sar Vikram Teron lapen ke Obor Teron alanglitum non dak nangli-ik la video keshoot lo non abangke. Don mali non abangke jo la rong ketong chengponpo, non lapu pensi vang-ikpo. Oh, non pu pensi vang-ikpo. Don mali kachinghon Karbi solangdo arat do-an aphan sitame jo non abangke rong ketong ajai mek dengponbomlo lapen ke ladak la non pathu aklam along vang-ikpo lapen ke kadokave sitame nanglang lapen nangcherap kadokave sitame jo alangliphan tame neli. Kardom, kardom. Pini abang neli si mane camera uthai dum alangliphan abang. Thank you. Alangliphan choro-iklo. Oh, kalang. Alangli a-channel along subscribe pidun-ik ha. Kalang. Lapen kanghon pidun nangpo. Kalang lo, choro lo. Tangte don mali nanglangdun-ikbom non kecheng pen kejut lapen nanglitum theklong belpo la neli vlog channel along. Tangte nanglangdun. Kadokave aphan sitame paklangpo lo don mali. Nanglangdun-ikbom non. Oh, kardom don mali non abangke jo la neliphi rong tongbomlo non abangke. Kadokave aphan sitame paklangponlo. La neliphi non vangbomlo la. Do-an a-junior ta hedi non abang rak don mali. Non abangke jo la, non hedi la pathu aklam along tum-lo, la non gate along lo. Tapi apa? Non Karbi solangdo arat do-an aphan pini abangke nelitum ladak Dena Rong Aji la pathu aklam along hedi nelitum jasemet non abangke rong ketong padoponbomlo. Lapen ke rong padopon along neli la ilitum asar jo Obor Teron kalang lo hedi. Hello. Kadokave sitame alangli channel ta dolo Obor. Lasi support kalang. Lasi rong pidam-iknon lapen ke subscribe-iknon. Alangli mata support-ik ha. Kalang. Kalang bom non de. Langmepi lapen Kalang. Choro lo alangliphan. Ante don mali non abangke la pini abangke rong tong padoponbomlo lasi kecheng kejut alanglinon. La kedo-an ason tame nangtum thekpon. Solo hai ponve ibu. Pakam hedi. To, to, to. Nangtum abangke konat terang pen lo? Dena Rong pen hedi. Choro lo alanglitum aphan sitame. Alanglitum chengpe pathu ya. Chingvai. Kachinghon Karbi solangdo arat do-an pini dak jutang aklam along neli vangbom vangbom pen non neli ladak Pavitro neli dun dolo sar aphan alangli YouTube channel do lapen ke alangli tame sar dolo lasi jo non ma la jirpo aphan chetong longlo mati. Sano to nanghin pen pini mesen alam nangthan-unji ma? Oh, mesen alam mane lapen lo jo kadokave Karbi Anglong along kedo la jutang kachinghon akorte ingjir atum aphan matame isi choningri alamthe lo. Kadokave itum jutang along cherapdun lonang ilitum mesen mesen pine lonang ilitum chepaklang lonang ilitum ajutang kosonsi ke aphrang kedam thekji ma mate kachingthur thekji ma. Kalang. Ilitum ajutang kosonsi ke kechanji ma labangso aphuthak le itum kaike mata kecherapdunji aphan anuttin riso ejang aphan tame neli Pavitro Vlogs ahin pen tame choningrilo. Kalang lo, choro lo. Lapensi neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Choro lo alangliphan Pavitro sar aphan tame la mesen mesen pen ilitum aphan lam nangthan-unlo lapen ke neli tame un-an ke kemesenji aphan nangpaklangponpo lapen non neli kedo dak jutang aklam along dolo. Lasi kedo-an akorte ingjirpo tame nanglitum aphan paklangponlo lapen ke pini sitame di langmepik anlo la neli phi sitame kelang ason do-ikpiklo dak ta he. La Den Arong along tame lasi kadokave aphan sitame neli pachinilo kedo-an ason tame nanglitum aphan paklangpon jappo damlo lasi. Lapu neli phi abangke non la rong tongdet pen hedi non abangke alanglitum penang an la kemesenji aphan klempon damlo. Ante nanglangdunbom la neli. Normally non abangke nanglitum aphan paklangponji la Hambi kepathu aklam along la ripai nangpaklangpon. Non abangke la Hambi pathu aklam lo dak ke. Kadokave pu tame dak lo ilitum kelangdun-ik nangpo la Hambi pathuji adim abang lo. Ilitum jang-olo anparke lapu tame kulat dopiklo. Lapen ke la kedo-an ason tame do lapu neli phi dui-ik lo. Pini abang ning arongpik anlo. Kadokave Karbi Anglong neli along la nangcherap nangkelangdun ver ating ke aphan tame nangtum la ne vlog hedi nanglitum nang share pinon lapen ke nanglitum nangpachethang pinon. Kedo-an ason pu tame nang kachinghon don marli non abangke la neli nangpaklangponji Sot Recho along la Sot Recho laso ahong klam along kopisi Sot Recho pu kepaman ma so puta ke tame nangtum aphan paklangponpo. Lasi kedo-an ason tame nanglangdun-ik don marli. Lasi pini abang mane pini abang hedi kecheng me kejut nangpaklangpon lapu don marli tangte adung pen. Don marli lahenlo Sot Recho kumlin lo jo. Kadokave aphan ta paklangponlo la pini Den Arong pathu aklam along kepaklangpon peningkan isi Karbi Anglong along nongnam kachethang labangso ahormu si nangtum aphan paklangpon longlo ning chethelo. Lapen ke adung pen sitame neli nangpaklangponnon. Labangso Sot Recho pu alamo abangke non pu akumlin lo don marli lasi kadokave neli channel along nanglang-un ver akorte ingjir aphan sitame neli ahin pen tame than pachiniponlo. Lapen klardak pen nangtum aphan pachiniponji neli non dak adung hedi la. Oh, don marli non abangke neli ladak laso adim along kevang ahut hedi la neli subscriber aphan chetong longlo lasi alangliphan neli pachiniponpo. Alangli neliphan nang support pik an lasi alangli henlo. Oh, alangli hedi neli video langpik an ta ho, anke lapen ke hedi neliphan nang subscribe hedi neli tame ning chingsampiklo. Alangliphan tame choro parlo. Alangli lason neliphan nang support dun apot. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen sitame choro lo athe neli video nanglang-un ver apot. Kosonlo, kali mati? La, la. Alangliphan tame choro parlo. Dei. Non abangke alangliphan jo. Sipade check hand chipilo. Dei, langbom. Chengpe aki pachepai. Dongkuru along. Hala dak jongsi, dak jongsi dokok, mo jongsi pap pun dokok pulo tangte labangso amei herang along. Par ni jongsi hala, isi ahonjeng dolo. Laso ser honjeng dolo, laso ser honjeng pateroi po. Pap pun jongsi ave pute hap par jam. Jongsi pap pun dokok, pirthe dokok mo jongsi pap pun dokok pute hap jom arong kami, laso ni herang along kami, ni herang along sebar. Laso lason mane, pati tabi pun pute labangso alam mo ni, Sangpi Anjali Lekthepi. Kangsai abangpi, Sangpi Anjali Lekthepi. Hongjai along an kevangji aphan chiningrilo. Laso aphi chohang pon ingtung Sangpi Lily Tissopi, alangliphan sitame Hongjai along an kevangji aphan si chiningrilo. Alangli henlo Sangpi Anjali Lekthepi. Puthot ho pen karcho pon nangji lake Sangpi Lily Tissopi. Alangli henlo donmarlitum Sangpi Lily Tissopi. Kangsai abangpi Sangpi Bindu Terangpi, alangliphan sitame aphrang kevangji aphan chiningrilo, Sangpi Bindu Terangpi. Laso aphi neli, alangli henlo Sangpi Bindu Terangpi. Puthot neli chohang pon ingtung Hongjai along Sangpi Mosumi Beypi, alangliphan sitame poho pen karcho aphan si chiningrilo. Alangliphan kangthum karne aphan Thare Boloram Rongpi lapen Thare Krishna Kanto Kro aphan nangkepajadunji aphan si chiningrilo. Laso aphi chohang pon ingtung neli akehai Borsing Rongphar, alangliphan sitame Hongjai along an vangji aphan si chiningrilo. Donmarlitum, alangli henlo Sangpi Mosumi Beypi. Puthot Borsing Rongphar akehai aphan sitame Hongjai along an kevangji aphan si chiningrilo. Donmarlitum, alangli henlo Sar Borsing Rongphar. Labangso Rong Aje Esek nangkangsaidunji abangphu iklo. Puthot dothulang ilitum along nangkachetongdun lapen kangsai along nangkacherapdunji abangphu Sar Deuri Lekthe. Sar Deuri Lekthe aphan sitame Hongjai along an kevangji aphan si chiningrilo. Laso aphi neli chohang pon ingtung Sar Dhensing Ingti. Sar Dhensing Ingti aphan sitame, alangli henlo Sar Deuri Lekthe. Puthot neli chohang pon ingtung Sar Dhensing Ingti. Kangsai along nangkacherapdunji abangphu iklo. Puthot neli chohang pon ingtung akehai Sukuram Ingti. Akehai Sukuram Ingti. Laso aphi neli chohang pon ingtung Sar Boron Sing Teron. Pathu Parong Ro ak